Алтан Чуран чугдарар тыаһынан доҕуһуоллатан 1965 сыллаахха балаҕан ыйын бастакы күнүгэр илии-илиибититтэн сиэттиһэн оскуола боруогун атыылаабыппыт. Бастакы учууталбыт Саха Республикатын үтүөлээх учуутала Анна Константиновна Эртюкова А букваттан саҕалаан ааҕарга, суруйарга үөрэппитэ, билии дойдутугар сирдээбитэ. Үһүс, төрдүс кылаастарга Василий Васильевич Эртюков чиҥ билиини биэрбитэ. Оскуолаҕа үөрэнэр кэмнэрбитигэр октябренокка, пионерга, комсомолга киирии үрдүк үөрүүтүн билбиппит. Өрө күүрүүлээх дружина сбордара, пионерскай костер, араас тэрээһиннэр билигин даҕаны умнуллубаттар. Сайынын оҕо сынньалаҥ лааҕырдарыгар буһан-хатан ааспыппыт, үөрэххэ үөрэммиппит. Билигин сааһыран да олордорбут умнубаппыт кылааспыт салайааччыларын Белолюбская Татьяна Петровнаны, Аввакумова Валентина Матвеевнаны, Буданов Анатолий Егоровиһы, Баланов Дмитрий Дмитриевиһи. Кинилэр эппит, үөрэппит тыллара, кэрэ мөссүөннэрэ харахпытыттан, кулгаахпытыттан сүппэттэр. Махтал кэрэ тылларын аныыбыт орто сүһүөххэ үөрэппит учууталларбытыгар. Филатова Акулина Федоровнаҕа, Ионова Майя Михайловнаҕа, Данилов Тушур Яковлевичка, Ушницкая Мария Трофимовнаҕа, Таппыров Амур Тихоновичка, Хадаров Иннокентий Семеновичка, Жекусов Федор Степановичка, Решетников Петр Егоровичка, Бырдыннырова Мария Никитичнаҕа, Иванов Манчаары Константиновичка, Попов Борис Николаевичка. Бары даҕаны киһи быһыытынан кэрэ үтүө дьон этилэр. Улахан кылаастарга үөрэппит учууталлар учууталларбытын үтүө-мааны тылынан санаан ахтан ааһыахпытын баҕарабыт. Ол курдук Храмных Валентина Николаевнаны, Егоров Спиридон Спиридоновиһы, Варламов Иван Николаевиһы, Воронцова Елена Капитоновнаны, Санкова Нина Петровнаны, Спиридонов Петр Степановиһы, Егорова Дария Васильевнаны, Матаннанов Константин Константиновиһы. Биһиги киһи буоларбытыгар хас биирдиилэрэ бэйэлэрин суолларын иистэрин хаалларбыттара мөккүөрэ суох. Биһи кылааспыт оҕолоро эн ыйбыт суолгун тутуһан эдэр сааспытыттан совхозка, производствоҕа, үөрэхтээһиҥҥэ, культураҕа, медицинаҕа үлэлээн республикабыт сайдарыгар бэйэбит кырааппытын үллэристибит. Үөрэммит, иитиллибит оҕо сааспыт биһигин тапталлаах оскуолабытын үөрүүлээх үбүлүөйүнэн үөрэппит оҕолорун аатыттан эҕэрдэ тыллара аныыбыт махтал тыллары этэбит. Өссө да үүнэ чэчирии, тупса сайда тур. Элбэх кэнчээри ыччаты үөрэтэн, олох киэҥ туолугар үктэнэн истиэн баҕа санаабытын этэбит. Эҕэрдэни кытта 1975 сыллааҕы Аҕыс.